Puilano hambai rwo Republican Party of India ni pokho theke, Tripura State pokho theke, tei RPI ni chwng member tei president wngwi nai, secretary, vice president wngwi nai chwng bebak no khakchangma hambai ma rwo. Chwng tini phaima hwnkha khe chini hasteni Rajyapal, chwng bo bai chini RPI ni hoite chwng malaina phaimani, malainai chwng bono risa rwkha, tai chini tai rok rwkha, tei hamjakma rwkha. Hwnkhe bo haino chwngno 1 ghonta moto somoi rwkha. Chwng ek number hwnkha khe chini party hoite Tripura basino hambai rwo, chwng khakchangma rwo, tamni hwnkha khe chwng chini Republican Party of India simino chini joto TNV Accord, ATTF Accord, NLFT Accord no manwi nao. Chini president swi rwo ang manwi nai hinwi. Hwnkhe chwng tini introduction of Inner Line Permit oboni kok salaikha, accord o tongmani bo phunukha. ADC ni more power, 125 amendment, Delhi ni Prime Minister chithi rohormani, Home Minister chithi rohormani, acknowledgement rohormani, abo bo chwng bono phunukha, bo hamjakha, bo accord wngya, tei 12ta accord wngya hwnwi chwng bono sakha. Bo kaham khe 1 ghonta naikha, nainai industry development, erpore renaming khlaiya, renaming committee ni tongo, tai chini implement committee bo tongo. Chwng tabuk bono chithi rijak, tai ukil notice rwma bo phunukha, ukil rok government chithi rwma, uttor rwma bo chwng phunukha, chwng tai naising maliya hinwi sakha bono, bo tabuk nainai hinwi sao. Tai bishes khlai chini PSO security ni bagwi bo chwng bono rwkha, bishes khlai bo bai kaham khe salaikha. DG thwimani judge no twiwi, tei special jara retired judge no twiwi nai, obo twiwi nai inquiry ma khlainai, culprit no ma romnai, tai bo saka norok tamo nai hinwi sao, chwng susto bichar nai DG thwimani no. O SP TSP bai chwng wngya, chwng bwskango 10 tarikh o Rashtrapati no bo chwng obono twi rwna thang tongo. Kok bagwino chwng tini oro Home Minister bai kok salaimani pore o tak bai salaikha. Chwng omtwino tai tongthokliya. Officer rok kaham kaham kwchao, haiphano Rajyapal bo kaham khe nai pori naikha. Wngkha ATTF ni accord, TNV ni accord, NLFT ni accord bebak bo naikha. Hwnkhe DG thwimani obo FIR khaimani obo bo naikha. Tai chini security ni abo bo naikha. Tai tei kaisa hwnkhe chini Lalit Debbarma, bo ATTF ni president, bini quarter char bar dorgosto rwkha, watwi kwlai tongo. Abo chwng bono kaham khe sai khwna rwkha. Miya jokhon chief secretary no rwo, aphuru se engineer rok thango, sak nangya ta. Hwnkhe chwng tini bono bo rwkha, bo nainai hinwi sao. Hwnkhe chwng teibo bono saka, chini jokhon Gabodi o kaisa park khuluknai, aphuru chini minister phainai, Layungsung, aphuru nono khobor nai thanai hinwi sao. Tai tamo sanani, chwng kok kaham kaham salai simi government rok bai kok salaio. Haiphano 12ta point tabuk industry development, ADC o industry development kok abo bo singkha, abo accord o tongo. Phunuk rwkha bono. Hwnkhe jomi pherot abo phunuk rwkha. Hwnkhe bidesi bitoron abo phunuk rwkha, chini accord o tongo. Emonki Kokborok All India Radio separate abo se nainai hinwi sao chini kok bai. Tei kaisa railway station o nwng muitu manjakha bla. Railway wngkha o tei wngkha airport o chini Kokborok bai announcement mani tak rwya hinwi sakha, bo nainai hinwi sao, tang rwya nainai bo sanai hinwi sao. Bo bebak nainai hinwi sao. Hwnkhe bono belai kheno hambai chini RPI hoite tei TUF rok se bono hambai, tei norokno bo hambai, chwng oro phai manjak thangna bagwi nai. Bishes khlai nai, chwng teibo saka, renaming 70-60ta moto Biplab Deb tei Manik Sarkar ni jora khaikha, tei prai satta tabuk tongkho. KD Chaudhary, PK Deb Chakraborty, PK Chakraborty jotokhon CM ni sachi tongphuru, chwng aswk renaming committee TRI ni hoite pass khlai rwma se, bo kaisa chithi bai se abono cancel khai rohoro. Abo chini ATTF ni accord o tongo. Abo bo nainai hinwi saka. Abo bagwino bono hambai. Bono chwng nainai. Hwnkhe tobo chwng bono saka, chwng tai naisingliya, tei mas kaisa naisingnai. Chwng sudu nini oro simi riya, chwng Rashtrapati no bo chithi swijak bo nukha. Home Minister no rwnai, Prime Minister rwnai. Tai chini meeting o bo chwng tisanai. Belai kheno hambai.